นี้ศิษย์จีนฮ่องกงกำลังทำวัตรสวดมนต์นะครับ ภายในพระอุโบสถของวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เขตชลบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ ก่อนจะมีพิธีเททองหล่อพระมาลัยองค์ที่ 20 พระศรีวลี และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ สูง 2 เมตร 9 เซนนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāma, dhammaṃ vandāma, saṅghaṃ vandāma. Buddhaṃ pasinimi, dhammaṃ pasinimi, saṅghaṃ pasinimi. Om namo buddhāya, om namo buddhāya, om namo buddhāya, om องค์เทพมหาราชิ องค์จตุกาเย เสนมหา องค์ขีมะกาลีนโมทมหา องค์คัคคะกุมารยานมหา องค์นโมทระนารายานมหา องค์ขีมะรัสสมิเสนมหา องค์วิสนายานมหา องค์เจสีลายานมหา องค์มนุษยานมหา องค์มหาปรมาอัสมิ องค์สวัสดิเสนมหา องค์เจเจปยติมาตา องค์เจตังเตมาตา องค์นารายณ์มหา Om bhū-bhuvassuvā tassuvā tuvareṇiyaṃ bhagavo devaṃ sabbītiyo yo na cacodayāt. Om bhū-bhuvassuvā tassuvā tuvareṇiyaṃ bhagavo devaṃ sabbītiyo yo na cacodayāt. Om bhū-bhuvassuvā tassuvā tuvareṇiyaṃ bhagavo devaṃ sabbītiyo yo na cacodayāt. Om Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā averamaṇī sikkhapaдаṃ atikkāmā jināparamparaṃ. Santikāmī ca rūpe pitake cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca rūpaghānāye vatthuke bhummā cātuddevā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā munivaravacanaṃ bhayū me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Ukāsa dhammavāmi pāṇapāya yo sumāmi yasmā Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavā. Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro saviññū. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitaṣīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ,